болуш болчу хенахь, сайн жималлехь цхьа кӀезиг сакъийран, цул тӀаьхьа ас со воккха хилчахьана дуьтур дара ас, цул тӀаьхьа ламаз хьалхе лелор ду ас, бохуш къайланаш йолуш мел хилла хир бу вай. И мала волавелча, цунах юхаверза а, юхавала а ца кхеташ. Малхбуза волчун хийра мел хала хир ву, со пока жима ву, сайна иштта самукъанена, просто кхоллар ву ас олий кхоллуш верг. Цул тӀаьхьа цу малханехь юха а ца валош, ша пайда боцу чу а воьлуш, цул тӀаьхьа юхавала доьналла а ца тоьуш мел хир бу вай. Ойланаш муха хир хилла церан? Кхано тӀаьхьа дуьтур дара ас мичча хенахь. Циза вуш волу стаг маса хир ву, дуьххьара волучу хенахь, мичча хенахь юьтур яра ас иза олий волуш, цул тӀаьхьа юха ца валош мел хир ву вай. АллахӀ Дала вай оцу Ӏосаллехь тӀехь вай юха мел ца дуьйлу, АллахӀ Дала церан дегнаш къовлар ма ду ша. Цара йина йолуш йолу Ӏамалш царна го бийр ма бу ша церан дегнашна, и дегнаш церан къинош сов мел дуьйлу, церан дегнаш Ӏаьржалуш, оцу ийман гӀелдалар гӀелдийр ма ду ша церан боху. Оцу ша еш йолу Ӏамалш царна гӀелдор ма ду царна боху. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀ вай оцу Ӏосаллех лар